Rutina sencilla para tratar el bruxismo. El bruxismo es una alteración de la articulación de la mandíbula en la que se evidencia una sensación de presión en los dientes. Aunque puede darse de manera indiferente en el día o en la noche, es más frecuente que se dé en el transcurso de la noche. Uno de los principales problemas que aparece es el desgaste de las piezas dentales, debido al continuo movimiento de los dientes superiores sobre los inferiores, a modo de compresión y cizallamiento. Las causas directas son el estrés, que es el principal causante del bruxismo. Además, existen otros factores que pueden exacerbar los síntomas, como pueden ser malos hábitos alimentarios, la falta de descanso, todos ellos relacionados con un problema de tipo emocional. Los síntomas son principalmente el desgaste de los dientes, dolor e inflamación de la articulación de la mandíbula, dolor de cabeza, especialmente de los músculos de la masticación, y dolor auditivo. Para tratar el bruxismo debes tomar medidas para lograr relajar tu sistema nervioso. Una excelente forma de hacerlo es realizar ejercicios de meditación o relajación, los cuales consisten en realizar respiraciones suaves y controladas, centrándonos en todas las sensaciones que produce la respiración en nuestro cuerpo. Aquí te dejo algunos ejercicios que te ayudarán a mejorar el bruxismo. Ejercicio 1. Masaje de músculos de la masticación. Para la primera maniobra a realizar, vamos a ubicar el arco cigomático que se encuentra en la parte más prominente de las mejillas y dividimos el masaje en 3 direcciones: hacia arriba, hacia atrás, hacia el medio y hacia abajo. Realizamos 5 movimientos suaves y profundos en cada dirección. Posteriormente realizamos otra maniobra desde la parte superior de los labios hacia atrás y desde el centro del mentón hacia las orejas. 5 movimientos suaves y profundos en cada dirección. Ejercicio 2. Tirón de orejas o ear pull. Es una técnica empleada para la descompresión del hueso temporal. Tumbados en una posición cómoda, vamos a realizar una presa con nuestros dedos, pulgar e índice, sobre el lóbulo de la oreja y vamos a traccionar de forma suave en dirección a los pies. Cuando notemos una resistencia, mantenemos la tracción. Poco a poco iremos notando que los tejidos se relajan. Realiza este masaje por aproximadamente 2 minutos hasta que sientas la relajación completa. Ejercicio 3. Estiramiento del músculo digástrico. Colocamos las 2 manos a nivel del esternón mientras realizamos una leve extensión de la cabeza, llevando la barbilla hacia adelante. Podemos añadirle rotaciones hacia la derecha e izquierda. Mantenemos 10 segundos y realizamos 4 a 5 estiramientos. Ejercicio 4. Relajación del músculo pterigoideo medial. Este músculo es el responsable de cerrar la boca. Para esta técnica vamos a colocar nuestro dedo sobre los molares. Llegando hasta el último molar, avanzamos con nuestro dedo hasta sentir una banda sobre la cual vamos a presionar 20 segundos. Y repetimos 2 a 3 veces esta presión. Ejercicio 5. Descompresión articular. Colocamos un bolígrafo en el lado del dolor al costado de los molares y realizamos una presión suave de 3 segundos y relajamos. Repetimos 5 veces más. Ejercicio 6. Estiramiento de músculos cervicales. Colocamos la mano en la base del cráneo y realizamos pequeños y suaves estiramientos hacia el lado derecho, manteniendo 3 segundos. Luego lo realizamos hacia el lado izquierdo, 3 estiramientos de cada lado. Recuerda que para mejorar el bruxismo es muy importante que relajes tu sistema nervioso. Espero que estos ejercicios te sirvan. Chao.